Mejuah-juah, senina Moria, i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Mari dage sibenaken sermonta, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 283 ayat si pemena. 283 ayat si pemena. 283 ayat si pemena siendeken ras terusna. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur kataken kami man baNdu i bas paksa enda, Tuhan, sebab enggo ka kami temanindu, banci ka kami muat bagin i bas sermon PA Moria kami wari enda. Hadir Kam, erkuasa Kam, gelah kataNdu e jadi gegeh si mbaru man kami. I bas gelar Yesus reh kami man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi bahan PA-nta i bas minggu enda ibuat i bas Roma 16 ayat 1 seh 16. Roma 16 ayat 1 seh 16. Bagenda kata Dibata. Salam i bas Paulus nari. Ateku mpetandaken turangta Pebe man bandu. Ia sekalak diaken i bas perpulungen si lit i Kenkrea. Alokenlah ia i bas gelar Tuhan, bagi arusna ibahan anak-anak Dibata. Sampatilah ia i bas kai pe si iperlukenna i bas kam nari, sebab ia jine enggo nterem kalak isampatina, janah aku pe enggo isampatina. Mejuah-juah man Persila ras perbulangenna Akuila, temanku sada dahin i bas dahin Kristus Yesus, si la mbiar ngasamken kesahna man gunangku. Mbue bujur kukataken man bana, labo aku saja ngataken bujur man bana, tapi pe kerina perpulungen-perpulungen kalak si labo Jahudi. Mejuah-juah pe kukataken man perpulungen si make rumahna jadi ingan kebaktin. Mejuah-juah man Epenetus, temanku si kukelengi, kalak si pemena tek man Kristus i Propinsi Asia. Mejuah-juah man Maria, si enggo latih erdahin gunandu. Mejuah-juah man Andronikus ras Junias, temanku sebangsa si pernah ipenjaraken ras aku. Duana ia terberita selaku perintis i bas meritaken Berita Si Meriah, janah leben nge ia duana jadi Kristen asangken aku. Mejuah-juah man Ampliatus, temanku si kukelengi i bas Tuhan. Mejuah-juah man Urbanus, temanta si sada dahin i bas dahin Kristus, janah man Stahis, temanku si kukelengi. Mejuah-juah man Apeles, si enggo icidahkenna kesetianna man Kristus. Mejuah-juah man Aristobulus, sada jabu. Mejuah-juah man Herodian, temanku sebangsa, ras man senina-senina i bas keluarga Narkisus nari, si lit i bas persadan ras Tuhan. Mejuah-juah man Tripena ras Triposa si enggo latih erdahin guna dahin Tuhan, bage pe man Persis si kukelengi, si enggo mbue erdahin i bas dahin Tuhan. Mejuah-juah man Rupus kalak pilihen i bas dahin Tuhan, bage pe man nandena si perbahanenna man bangku bali ras man anakna jine. Mejuah-juah man Asinkritus, Pelegon, Hermes, Petrobas, Hermas, ras kerina senina-seninanta si sada kiniteken ras kalak enda. Mejuah-juah man Filologus ras Julia, man Nerus ras turangna, man Olimpas ras kerina anggota anak-anak Dibata si ras kalak e. Katakenlah mejuah-juah sapih-sapih kam arah si salam-salamen alu dem ate keleng. Kerina perpulungen-perpulungen Kristus ngataken mejuah-juah man bandu. Si barenda. Senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, si jadi temanta e me ndahiken dahin Tuhan. Jadi, tujun gelah Moria meteh perpulungen si enggo nampati pelayanan Paulus, bage pe aktif mere diri ras ngajuk isi jabuna muat bagin ndahiken dahin Tuhan. Senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, dahin pelayanen e merupaken sada pendilo man kalak si tek guna ikut muat bagin jadi perberita si meriah. Jadi, erbage-bage bentuk dahin i bas meritaken berita si meriah e. Jadi, labo harus kerina beritaken dahi kuta-kuta terpencil, e maka beritaken berita e, tentulah bage, erbage-bage bentuk dahin si idahiken kita guna ndahiken dahin Tuhan. Uga kita ngasup ndahiken dahin Tuhan e? Enda me ateta si jadi renungenta arah PA Morianta sekalenda. Kita ibabai arah kitab Roma 16 ayat 1 seh 16. Jadi, i bas Roma 16 enda merupaken pasal penutup i bas surat Paulus man perpulungen Roma. Jadi, i bas surat penutup enda ituliskenna saran i bas Paulus nari. Jadi, senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, arah salam Paulus enda teridah maka ia menyapa piga-piga temanna sepelayanan, menyapa piga-piga temanna seperjuangan, piga-piga temanna si enggo nampati ia i bas pelayanan, ras sada-sada ipesehna salam enda man Pebe, man Maria, man Tripona, Tripena, Andronikus, Yunias, Urbanus, ras si debanna. Igelarina sada persada guna peseh salam man bana. Jadi, senina Moria i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, salam ncidahken persahabaten, kedekaten, ras piga-piga perpulungen, piga-piga temanna sepelayanan si enggo berbagi ras ia i bas pelayanan. Jadi, nuduhken betapa dekatnya Paulus ras teman-temanna si pernah nampati ia, si pernah sada pelayanan ras ia, si pernah erjuang ngasamken geluhna guna ia ras si debanna. Jadi, nuduhken uga kedekaten Paulus ras teman-teman si erdahin guna ndahiken dahin Tuhan. Jadi, i bas minggu terakhir kita PA Moria pe, enda sada kesaksian man banta, maka teman-temanta seperjuangen, teman-temanta sada dahin, sepelayanen, tentuna arus sicidahken kedekatenta, kedekatenta guna ndahiken dahin Tuhan. Jadi, enda i bas masa-masa transisi pengurus PA Moria, ras selama enda kita mungkin lit 15 kalak, lit 14 kalak, lit 10 kalak, ras si debanna sada tim. Sada tim si solid mungkin guna ndahiken dahin Tuhan si igelari pengurus Moria. Ras mungkin piga-piga wari nari temanta berbeda. Lanai aronta si gelgel sebab deba terpilih deba lang, deba banci denga ipilih deba lang. Ras tentuna enggo kari kita ras teman-temanta si mbaru ipilih guna ndahiken dahin Tuhan. Jadi senina Moria, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sada persada idilo Paulus, ilebuh Paulus, ipeseh Paulus salam man bana, bentuk perhatianna, bentuk ucapan syukurna nandangi kerina teman-temanna si erdahin guna Tuhan, si erdahin guna Tuhan. Jadi meriah akapna, sebab kerina teman-temanna erdahin guna Tuhan. Jadi senina Moria, i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, kita pe tentuna i bas kepengurusenta si mbaru, kita pe ateta erdahin guna Tuhan. Labo guna sekalak jelma, bukan untuk menyenangkan orang-orang tertentu, labo untuk nami-nami orang-orang tertentu kita erdahin. Tapi inget, kepengurusenta periode 2020-2025 untuk menyenangkan Tuhan. Aku erdahin guna Tuhan, labo guna seseorang, labo guna mempopulerkan seseorang lang, tapi erdahin guna Tuhan. Ntah kai gia seksiku, ntah bagian si apai gia aku, tapi aku erdahin untuk menyenangkan Tuhan. Tentu e ka jadi prinsip i bas kam, i bas kam ndahiken dahin Moria, e me si menjadi dahin Tuhan. Jadi senangkan Tuhan, bukan senangkan seseorang. E me ertina ndahiken dahin Tuhan. Ras tole si idah, isingetken Paulus, maka lit piga-piga temanna, isebutkenna gelarna. Pebe misalna. Pebe e me si naruhken surat i Kengkrea nari ku Roma. Ras telu hal si icatat kerna Pebe, e me seninanta. Senina ntah turangta. Erkiteken ia enggo tek. Senina ntah turangta, kita bersaudara, bersekutu di dalam Kristus. Jadi, enda seninata, enda turangta, nina Paulus. Ras tole isingetken maka ia tutus kal ngelai i bas perpulungen e. Tutus kal ia ngelai i bas perpulungen e sebagai nuduhken maka ia memang melayani Tuhan. Tutus ia melayani Tuhan, e maka tutus ia melayani perpulungen. Jadi ula kari aku pe tutus kal melayani Tuhan ninta, tapi la kita tutus melayani bas perpulungen e. Tapi si Pebe, bukti ketutusenna melayani Tuhan, dia serius melayani perpulungen. Ras tole kai si ibahan Pebe ndai, e me nampati. Piga-piga kalak Kristen enggo isampati, termasuk pe Paulus, aku pe enggo sampatina, nina Paulus. Jadi, em sebabna maka nina Paulus man perpulungen Roma tupung isampatilah ia. Erkiteken nterem kal enggo sampatina kalak si tek, e maka gilirenna perlu penampat, e maka sampatilah ia. Nen keperlunna, nen kai si ipentingkenna i bas geluhna, e maka sampati. Jadi, ras lit piga-piga nari teman-teman Paulus iturikenna, kai kin jasana, kai kin si enggo ibahanna guna Tuhan. Jadi Paulus sangat menghargai pendahin kerina teman-temanna, sangat menghargai, bage pe mperdiateken keperlun teman-temanna. Jadi senina Moria i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, tentuna kita pe sebagai pemimpin, entah ketua Moria, entah sekretaris Moria, entah bendahara Moria ras si debanna, pe tentuna harus ka nge siergai sada persada talenta temanta, pemeteh temanta. Ula kari sekali pe la sibegiken cakapna, sekali pe la sibegiken kai nina, sekali pe la pernah sisungkun ia uga kin siban Moria e. Tentuna Paulus, salam man bandu, salam man bandu, mejuah-juah man bandu, mejuah-juah man si enda si enggo nampati aku, mejuah-juah man si enda si enggo memperjuangken aku, mejuah-juah man si enda si enggo nampati piga-piga perpulungen e. Jadi, ertina Paulus ngergai kerina perbahanen teman-temanna, ras mperdiateken keperlunna, mperdiateken keperlunna. Jadi, erdahin guna Tuhan, erdahiken dahin Tuhan, berarti mperdiateken serayan-serayan Tuhan. Mperdiateken kalak-kalak teman-temanta si erdahin i bas dahin Tuhan e, ras tentu la hanya mperdiateken secara simbolis, tapi sitotoken ka pe ia, sieteh ka kai si iperlukenna, sisampati ka ia bagi si ikataken Paulus ndai, maka sampatilah ia, sebab enggo melala sampatina kalak Kristen. Jadi, tentuna em si iarapken Paulus, menghargai pendahin teman-temanna, ras ianggapna erdahin guna Tuhan. Jadi, kita pe Moria, baik runggun, baik klasis, maka mari siergai pendahin teman-temanta sada ras si debanna. Ula kari bage inang aku pe beluh, ninta ka. Bahkan cian ka ateta dadapna, segat ka ateta dahikenna dahinna, ras si debanna. Tapi Paulus menyapa, menghargai kerina dahin-dahin e, kerina dahin-dahin e. Maka melala kalak sikut muat bagin. Kita megati la ka siergai dahin-dahin e. Dahin pe kalak, lo siakap pas, maka lit deba. Ia saja nca dahin KSB, ketua, sekretaris, bendahara. Engkai, la kin beluh kalak ndai? Beluh. Tapi engkai maka ia ngenca dahin? Lebih pas akapna rusur dahin e, asangken dahin kalak si deban. Tapi wari enda ipersingeti maka ergailah pendahin teman-temanta e, gelah alu bage erbuena kita terlibat i bas dahin-dahin Tuhan. Tole senina Moria, i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, amin pe erbage-bage curakna si muat bagin i bas dahin pelayanen e, lit kalak Jahudi, lit kalak Junani, lit dilaki, lit diberu, lit nguda denga, lit enggo metua. Tapi Paulus labo iperdiatekenna kal latar belakangna, labo iperdiatekenna kal kade-kaden ia tah lang, labo iperdiatekenna enda dilaki, enda diberu. Tapi Paulus ngergai si erbage-bage e. Nggit ia nggeluh ersada ras si erbage-bage bentukna enda ndai. Jadi, la labo serap-serap pernah, ah, labo kalak Jahudi, ah, kalak Junani, la bage. Tapi kerina, kerina iergaina kalak si erdahin i bas ndahiken dahin Tuhan ras labo terjeng iergaina, tapi pe igejapkenna keersadanna i bas hal si berbeda-beda e. Igejapkenna kebersamanna la gia seri usiana, igejapkenna kebersamanna la gia seri sukuna, sada kalak Junani, sada kalak Jahudi, la seri negarana pe. Tapi ersada ia, ersada ia guna ndahiken dahin Tuhan. Jadi, kita pe tentuna perlu saling menghargai. Saling menghargai, gelah banci kita satu hati, satu jiwa, satu kekuatan i bas ndahiken dahin Tuhan e. Jadi, adina kerina kita ndahiken dahin Tuhan, malum nari nge ateta me, malum nari nge ateta. Jadi, labo ate pengurus Moria ngenca malem, tapi ate kerina Moria-Moria si deban pe malem. Adi kerina kita ikut muat bagin i bas ndahiken dahin Tuhan. Jadi Moria si nikelengi Tuhan, mari dage, mari dage. Kai gia si lakoken kita, baik jabatan tertinggi, ntah ketua, bage pe seksi-seksi, mulai seksi, ya, marturia, ntah kesaksian, seksi diakonia, ntah pe pelayanan, seksi koinonia, ntah pe persadan ras seksi usaha, maka mari sama-sama kita bekerja bagi Tuhan. Aku bekerja bukan untuk kemuliaan diriku, tapi aku bekerja untuk Tuhan, untuk kemuliaan Tuhan. Ya, maka la kita jungut-jungut mungkin aku bekerja bagi Tuhan. La kita kisat-kisat karena aku bekerja bagi Tuhan. La kita sidalih-dalihen, tidak saling menyalahkan. Erkiteken kita erdahin guna Tuhan. Jadi, bas pelantiken si guna, lit isingetkenna, dahikenlah dahinndu alu tutus, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Jadi, erdahin alu tutus, e tandana dahin e dahin Tuhan. Ula ka semangat pagasing saja ngenca je, isi kal semangat tangtang lantik e. Kenca lanai, lit kebiasaan i bas sermon, tapi tangtang lantik e, suterna kalak sermon. E maka mulai bulan-bulan 3, bulan 4, enggo ka kurang kalak sermon e. Semangat-semangaten saja, tapi kita tentuna la bage semangat sampai akhir. Erkiteken kai? Erkiteken kita erdahin guna Tuhan. Tidak mencari nama, tidak mencari popularitas, dan tidak untuk menonjolkan seseorang. Tapi kita erdahin guna kemuliaan Tuhan. Mari dage, muat bagin kita i bas ndahiken dahin Tuhan, saling ngergai i bas pendahinta. Bage pe banci jaga persadan, persekutuan si utuh i bas pendahinta. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, sebab enggo Kam begi kami kataNdu wari enda, pas-pas dage gelah nambahi kita si mbaru man kami. Mekuah atendu, alokenndu pertoton kami, bas gelar Yesus reh kami man bandu. Amin. Mari kasih puji Tuhan i bas kitab ende-endenta. Nomor 108, endeken ayat si pemena tupung isi dalan persembahenta. Nomor 108 ayat si pemena. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur kataken kami man bandu, sebab enggo ka kami itemanindu, pasu-pasundu katandu, gelah e jadi gegeh si mbaru man kami. Bage pe Tuhan, tetap berekenndu kesehaten man kerina pengurus Moria Klasis, Moria Runggun, bage pe terus ku Moria Sektor. Gelah tetap kami lit i bas mejuah-juah dingen dame, ras ngasup kami ndahiken dahin kami, erkiteken kuasa si iberekenndu man kami. Tole pe Tuhan, ertoto kami kerna pelantiken-pelantiken ras musyawarah Moria si bakal ilakoken, Kam si pedahi alang abat, gelah kenca dung pelantiken e pe Banci ka kami ngasup kerina erdahin, labo hanya serius kentisik, tapi seh akhirna pe kami tetap serius. Bage pe pasu-pasu kerina musyawarah si bakal ibahan kami i bas minggu enda, ntah minggu si reh, gelah banci kami pe ikut muat si mehuli arah musyawarah-musyawarah kami. Mekuah ate Tuhan, tetap temanindu kami, kawali pe kerina pengurus Moria, gelah ngasup kami erdahin bagi si ngena atendu. Alokenndu pertoton ras persembahen kami, i bas gelar Yesus reh kami man bandu. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kami. Ola min kami ibabai Kam percuban, tapi olangi kami i bas si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna.